Terus, ayo jalan. Kamu udah nggak mau ikut punya orang lain ini nggak boleh nakal bos. Ya silakan, ini kucing liar. Iya. Kamu sudah gantian ini. Dan gigit ya? Enggak. Cuman masih takut itu sama orang. Sama orang. Ayo deh, mandi dulu ya, adik ya. Ya, kucingnya sama kamu.
lagi mules nih.